So hi guys, welcome back to my channel. Good morning. Nonke adap 6 AM ne dolo. Anke nonke breakfast koribo pulo, nonke daily kitchen arlo si do. Ke sengkiri kecholonglo jo lake. Lahenlo jorpan. Lo jata ave, squash ke-up. La chu ete ri dampo pulo. Ke no lom sok rot mate di. Sok rot damji pi ala. Recho pai. Recho abang ke, abang re TV kelang lok lang labang ke. Ta ne abang ke chobompo pulo. Neli abang ke amso chelo ta la recho pai abang ke chochelang, anpar abang ke la hem akam keklem kesik lok lang alam abang ke, anke la ketun kedam pini kesik lok lang. Ta mene abang ke hari dunji pu alam lo, anke laso apotsi ne abang ke breakfast chodap ranglo, and recho pai abang ke jo lang sok damji. And hari phule lang kesok damji aphan di asabo kahelo do alam abang ke hem ta ini lang tu kedo he sami laso lang abang hedi kedunji aphan a safe o-e pu jalo. Amatsi lang kesok damji aphan asap kahelo do, anke recho pai abang ke hapuna dampo. Kene abang ke hari dunpo lason jalo. Ke lasi laso aphrang nangtum aphan hem asarnung hedi paklangpo pulo alam abang ke hem asarnung ke di abang tanglo tame la foundation ji pini di aphan ke poisa da di. Lasi adong ke mathalo alam abang ke. Ana alam ke hedi sok kerot lok lasi, sok kerot abi tame nangtum aphan nangvanpo alam abang ke di. Di, laphan mate ne pramu he sok kerot ke. Oh, iti. Di, ne prap chadang bo. Prap tha. Ne prap lang laphan ke. Iti. Chobai, mo chobai nang de. Chobai na. Anke nang hapuna dampo. Ke la recho pai abang ke sok kerot ma. Tata, bodo. Kedam li. Kechung thi so li bari sweater le chingchoi. And don atum non abang ke di, non atum aphan hem asarnung paklangpo, and apor abang ke recho pai alang sok dam velo mate di, and hala abang ke dak hem si doji. La non adap ako abang ke mo-an ke sok rot damji he. Tame la non adap ako abang ke la hem si dopo. So, asarnung abang ke nangtum nang alam ke jo la aklong abang ke lason avelo. Thangta avelo aklong abang ke. Adi foundation koriji aphan tangka kiri lok lang laso dak. Anke foundation ta kori longle ne, kori longle ne chinidetlo, tame foundation kori vek nangji alam abang ke. Anpar abang ke la floor ta hedi mari vek nangji alam abang ke. Floor marire pulo tangte chamvik do masi un-e pi ya, non ta hem arlo ta kechamso di kreng kelang alam ta. Anpar abang ke la koriji aphansi tangka kiri lo ta kopi koson ne he. Chinidetlo, anke pilo, nang ke? Nang men pula? Nang men pula? Ha? Nang men pula ga? Ningri sin nang nak lo he. Ta ningri nangkoklo alam abang ke di. Chamvik an hem arlo ke, anke la foundation korire pute arpong ta adin avelo non ta hedi la. Non kedo bom ta arpong ma thu-etlo alam abang ke. Hem adin avedetlo ke dak ingdai o pi alam atum hiti abang he. Anke lasi pulo bor-i pon bom nangpo di ma pulo. Non ke video along nangtum along nang ningri le ta pulo neli abang klem bom nangpo lason avelo. Si don atum non abang ke hedi ne ri dampo pulo. Apor abang ke apor ta do hoilo. And rit ke ne pe inutvet. Anpar abang ke nepo do pulo he, tame nepo abang ke kam do masi hadak abang arong damjulo, anke non abang ke chainong bini pon unpo ri dunpo. Ke mo enerlo si abang thupo arang chopo lason jo. And pini abang ke sok rot damji. And apor do pulo tangte nangtum aphan ta paklangpo sok rot a-vlog seta he. Lapen nanglitum ta nang rot through video pen. Si don atum pida ba alam arjan abang ke ponsi kangtonlo, chetong nangpo kaprek lapen channel along kimi ta abang ning thelo atum subscribe lapen bell icon bell non kevangji lang video kelang longji aphan. Chorolo nangkelang non apot. Bye bye.